Fy enw I yw Sian O'Regan, a rydw i yn bennaeth ieithoedd tramor yn Ysgol Glantaf yng Nghaerdydd. Dwi wedi bod yn y swydd hon ers dros 10 mlynedd erbyn hyn. Felly, dwi'n gobeithio newch chi ffeindio yr cyflwyniad yma'n ddefnyddiol, a diolch i chi am wrando. Felly, jyst rhywun bach o gefndir yr ysgol i chi. Mae'r ysgol wedi tyfu dros amser ac yn bresennol mae dros 1,500 o ddisgyblion gennym ni. Mi ydyn ni wedi lleoli yn Ystym Taf yng Nghaerdydd a dyn ni yn derbyn disgyblion o ardaloedd canol y ddinas, enghraifft yr Eglwys Newydd, Llandaf, Llanisien, Thornhill, lawr wedyn tuag at y Bai a Tribute a Grangetown. Dyn ni'n derbyn disgyblion o amrywiaeth o gefndiroedd economaidd yr ysgol. Mae tua 9% ar hyn o bryd yn derbyn prydau ysgol am ddim. Ni'n ysgol cyfrwng Cymraeg, felly Cymraeg yw iaith y gwersi. Mae nifer fach o'n disgyblion ni, tua 1% yn siarad ieithoedd cymunedol gartref. Yr adran Ieithoedd Rhyngwladol, felly, mi ydyn ni'n cynnig 2 iaith, sef Ffrangeg ac Almaeneg. Mae gennym ni, mi ydw i'n bennaeth ar yr gyfadran, a wedyn mae hefyd, mae genna i dwi'n bennaeth Ffrangeg, a wedyn mae gen ni hefyd pennaeth Almaeneg, a mi ydyn ni'n cydweithio'n agos iawn efo'n gilydd. Mi ydyn ni yn cynnig y 2 iaith hyd at lefel A. Yn yr ysgol, mae disgwyl lleiaf tua 5 mewn dosbarth mwyn rhedeg cwrs yn Tygau ac yn lefel A, ac mae hyn wedi bod yn bach yn rhwystredigaeth i ni, oherwydd mae wedi golygu bod Almaeneg wedi cael ei ddileu ambell i flwyddyn. A mae modd i'r disgyblion cwblhau Tygau yn iaith eu cymuned nhw hefyd trwy'r ysgol. Ein gweledigaeth ni felly yw datblygu pobl ifanc sy'n diddori yn ein byd rhyngwladol a sydd gyda hyder i fynegu hynny mewn iaith dramor. Da ni'n trio wneud hwn drwy gyflwyno gwersi sydd yn hwyl, gyda lot o gyfathrebu, bod na lot o waith ymarferol yn y gwersi. Da ni ddim yn dilyn unrhyw werslyfrau penodol, ond mae lot o'n tasgau ni'n seiliedig ar EPI a Conti, a wedi ysbrydoli gan y mathau yna o dasgau. Mi ydyn ni'n defnyddio, mae gen i danysgrifiad i Language Gym. Dyn ni'n ffodus iawn bod gan y disgyblion i gyd declynau, mae gen i gyd Chromebooks, felly ni'n gallu gwneud defnydd o platfformau ar-lein ac yn y blaen sydd yn dda iawn. Da ni'n defnyddio trefnu'r iaith. Da ni wedi symud tuag at EPI tua 5 mlynedd yn ôl, a da ni wedi cychwyn gweld na bod disgyblion yn teimlo'n hyderus iawn i fynegu hynny'n ar lafar, felly da ni'n falch ein bod ni wedi gwneud y newid yna. Da ni'n ymfalchio yn yr ffaith ein bod ni'n gallu siarad o leiaf 3 iaith, a da ni hefyd yn ffodus iawn bod gennym ni assistants yn yr adran, a da ni'n gwneud y mwyaf o'r cyfleoedd sydd ar gael drwy'r rhain hefyd. Ein cwricwlwm ni ni yn cychwyn gyda'r ysgolion cynradd. Mi ydyn ni'n cynnig gwers wythnosol ar-lein am 20 munud drwy gydol cyfnod disgyblion mlwyddyn 5 a 6. Felly, dyn ni'n teimlo bod disgyblion dod fewn gyda profiad o ieithoedd a bod pawb gyda profiad sydd yn debyg iawn. Wedyn, mae disgyblion yn cychwyn blwyddyn 7 yn astudio unai Ffrangeg neu Almaeneg. Felly, dyn ni'n newid yr iaith bob blwyddyn. Felly, fydd carfan llawn yn wneud Ffrangeg neu Almaeneg. Wedyn, maen nhw yn parhau gyda'r iaith maen nhw'n cychwyn blwyddyn 7 efo, drwy blwyddyn 7 a blwyddyn 8. Da ni'n cael 4 awr ar yr amserlen pob bythefnos, ac mae'r dosbarthiadau gallu cymysg. Wedyn, mae disgyblion yn gwneud eu opsiynau cychwynnol gyda ni ar ddiwedd blwyddyn 8, felly maen nhw'n dewis 4 pwnc
o'r pynciau opsiwn i astudio mlwyddyn 9. A ar y pwynt yma wedyn mae y cyfle i bigo fyny'r iaith newydd. Felly mae dibynnu ar y flwyddyn Ffrangeg neu Almaeneg, ond gyda'r dosbarthiadau cwrs carlam yma, mae Ffrangeg yn tueddu i fod yn fwy poblogaidd na'r Almaeneg. Wedyn ar ddiwedd blwyddyn 9, mae disgyblion yn gwneud eu opsiynau tygau terfynol nhw. Felly mae gan pawb 3 pwnc opsiwn i ddewis, felly maen nhw'n gollwng un maen nhw wedi bod yn astudio yn ystod blwyddyn 9. Dyn ni wedi ffeindio chydig o flynyddoedd yn ôl nath gwyddoniaeth triphlyg cael ei wneud yn bwnc opsiwn, a mae hwnna wedi cael ergyd fawr a wedi effeithio ar y niferoedd opsiwn ni. A mi ydyn ni, o ran carfannau tygau wedyn, mae niferoedd yn amrywio bob 9 blwyddyn, really. Felly, mewn blwyddyn lle maen nhw wedi astudio Ffrangeg o flwyddyn 7, da ni'n tueddu i gael tua 40 mewn blwyddyn, a wedyn mewn dosbarthiadau cwrs carlam sy'n dechrau yr pwnc yn ffres, da ni'n cael rhyw 10 i 25 mewn dosbarth. A wedyn fewn i blwyddyn 12 wedyn, mae'n gallu bod yn anodd ac yn heriol cynnal niferoedd ar flwyddyn cwrs carlam. Ni wedi llwyddo gyda'r Ffrangeg pob blwyddyn, bod dosbarthiadau yn fach o falle 6 neu 7 disgybl. A wedyn mewn blynyddoedd lle maen nhw wedi gwneud Ffrangeg o flwyddyn 7, ni'n tueddu cael dosbarthiadau sydd efo niferoedd mwy iach, 10 i 15, a mae hwn wedi bod yn heriol ar y degau gyda Almaeneg lle dyn ni ddim wedi gallu cynnal cyrsiau oherwydd bod dim digon o ddisgyblion. Wedyn, mae blwyddyn 7 i 9 yn dilyn cwricwlwm sydd wedi gynllunio gan yr adran, felly ni'n rhoi lawer o ffocws ar llefaredd, datblygu geirfa, cychwyn, cyflwyno bach o gramadeg, ond dim gormod o bwyslais arno fan fyna. Wedyn, y cwrs tygau, ni yn cychwyn y cwrs tygau ym mlwyddyn 10, gallu bod yn heriol i gyflwyno popeth mewn 2 flynedd. Da ni yn dilyn strwythur unedau cybac, ond ni wedi cynllunio popeth o fewn yr adran. Mae blwyddyn 10 yn derbyn sesiynau llafar gyda'r assistants yn ystod ei gwersi, a wedyn mae blwyddyn 11 yn mynychu sesiynau yn ystod amser cofrestru neu amser cinio. A yn tygau hefyd ni'n cael 4 awr y bythefnos gyda nhw. Wedyn, rhwystrau. So y rheswm pam ni wedi bod yn rhan o'r hwn eleni mwyn trio annog mwy o ddisgyblion i astudio ieithoedd oedd y ffaith bod cyflwyno gwyddoniaeth triphlyg fel opsiwn wedi bod yn ergyd i'n niferoedd ni. Hefyd ni'n gobeithio gawn ni fwy yn neud Almaeneg, gan bod o wedi bod yn heriol cynnal yr dosbarthiadau yna bob blwyddyn. Ni eisiau codi proffil ieithoedd o fewn yr ysgol, a ni eisiau hefyd dangos i ddisgyblion bod iaith yn sgil gydol oes a i fod yn ddefnyddiol mewn nifer o yrfaudd gwahanol. Wrth gynllunio wedyn, felly yn amlwg lot o waith cynllunio cyn mynd ati i drefnu diwrnod fel hyn. Felly unwaith oedd gyda ni'r arian wedi ei gadarnhau, peth cyntaf oedd penderfynu ar ddyddiad addas, felly mae hwn ddim yn rhywbeth hawdd achos mae calendrau ysgol yn amlwg yn brysur iawn. Felly oedd angen trafodaeth efo'r uwch dîm reoli, oedd angen bach o ddod yn mynd nôl ymlaen achos mi oedd gennym ni un cwmni penodol oeddwn ni eisiau i fod yn rhan o'r diwrnod, felly bach o mynd nôl ymlaen rhwng pawb i weld pa ddyddiad oedd yn gweithio i bawb. Wedyn oedd angen i ni benderfynu ar y strwythur ar gyfer ein digwyddiad, o ystyried heriau fel y gost, felly be oedden ni'n gallu fforddio. Mae carfannau blwyddyn ni yn fawr, felly mae gennym ni tua 260 ym mlwyddyn 8, so blwyddyn 8 oedden ni'n targedu, felly dydy ddim yn hawdd cael 280 o ddisgyblion allan o wersi ar yr un pryd. Hefyd o ran lleoliadau yn yr ysgol, does dim lot o le gwag gyda ni, dim llawer o ddosbarthiadau gwag, dim llawer o
leoliadau lle ni'n gallu cael niferoedd fawr o ddisgyblion, felly oedd hwnna'n ystyriaeth. A wedyn y peth nesaf oedd mynd ati e-bostio unigolion, cwmnïau, sefydliadau, mwyn trio cael pobl fydda yn gallu ein helpu ni. Roedd Marina wedi rhoi rhestr o lawer o gysylltiadau cychwynnol i ni, oedd yn gret ac yn man cychwyn really da. Ond ie, mae lot o waith ymchwil, lot o waith paratoi a lot o amser yn mynd mewn cyn hynny. Felly'r strwythur yn dydd, nathon ni benderfynu cael Mingalaba i ddod fewn. Maen nhw'n gwmni sydd yn arbenigo mewn profiadau i wneud efo ieithoedd a pêl-droed, a mae gennym ni lot o ddisgyblion yn yr ysgol sydd wedi diddordeb mewn ymarfer corff ac yn y blaen, felly oedden ni'n meddwl fysa hwnna'n rhywbeth fysa'n apelio iddyn nhw, a yn rhywbeth fel oedden nhw'n meddwl falle ddim yn amlwg iddyn nhw yn syth. Felly nathon ni benderfynu cael Mingalaba i fewn am y dydd, a nathon ni gychwyn gyda gwasanaeth arbennig, cyflwyniad ar gyfer y flwyddyn i gyd yn y neuadd, a wedyn ar ôl hynny roedd gweithdai yn rhedeg ar ffurf carousel tan amser cinio. Felly oeddwn ni wedi ffeindio fe amhosib i gael digon o leoliadau a cwmnïau ac yn y blaen i fedru cynnal digon o weithdai fel bod pob disgybl yn gallu bod allan yr un pryd. Felly nes i weithio fo o ran carousel fel bod pob dosbarth yn cael o leiaf 2 weithdy yn ystod y dydd. Yr cyfranogwyr, dyma'r rhestr y cyfranogwyr gawson ni, felly llawer o amrywiaeth o bobl o gefndiroedd gwahanol, busnesau gwahanol, gweithdai gwahanol, dysgu profi ieithoedd gwahanol, pobl efo profiad mewn busnes ac yn y blaen. Roedd Semra Hunter yn gret. Mae hi yn ohebydd pêl-droed sydd yn siarad Sbaeneg, a oedd hi ddim ar gael ar y diwrnod oeddwn ni wedi pennu ar gyfer yr diwrnod ieithoedd, ond mi nath hi wneud sesiwn holi ag ateb wedyn gyda ddisgyblion blwyddyn 9 i ni, oedd hefyd yn brofiad gwych, ond ie, oedd popeth yn hollol wahanol ac yn rhoi profiad gwahanol i'r disgyblion. Y rhwystrau wedyn, be nes i ffeindio'n anodd oedd ddim yn cael ateb i e-byst oedd y peth mwyaf, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl mae'n helpu lot fawr os oes gennych chi sefydliad mewn golwg bod gennych chi enw ag e-bost personol rhywun o fewn y sefydliad yna mwyn gallu cychwyn y sgwrs, achos nes i anfon llwyth o e-byst at gwahanol sefydliadau a dim rili cael unrhyw le, a wedyn ddim yn gwybod lle i ddechrau rili. A dwi'n meddwl mae jyst gallu cael yr un person yna a ffordd fewn ar link yn help fawr. Ddo hefyd yn anodd gallu cydlynu fod pawb yn gallu bod bresennol yr un dydd. Felly mae pawb yn brysur, felly hwnna hefyd yn heriol. Diffyg lleoliadau addas o gwmpas yr ysgol a problemau technegol wrth gwrs hefyd. Felly o'n i'n meddwl bod ni wedi gweithio popeth allan, ond ar y dydd pobl yn defnyddio rhaglenni gwahanol a dod ar draws problemau technegol. Ond mi aeth popeth yn iawn yn y pen draw, a dwi'n meddwl ni'n dysgu o'r pethau yma hefyd. Felly nes i gasglu chydig o ddata yn dilyn y digwyddiad i gael bach o adborth gan y disgyblion, a roeddwn ni'n rili hapus efo yr ymatebion ges i. Felly, fel chi'n gallu gweld o'r graffiau yma, bod mwyafrif enfawr wedi mwynhau yr sesiynau yn y diwrnod ieithoedd. Wedyn llawer hefyd yn meddwl eu bod nhw yn fwy tebygol o ddewis Ffrangeg ar gyfer tygau yn dilyn y diwrnod, a wedyn oedd y cwestiwn olaf yn gofyn iddyn nhw bod gen nhw well dealltwriaeth o fanteision ieithoedd ar gyfer gyrfaoedd, a hwnna ddyn nhw oedd wedi cael yr effaith fwyaf arnyn nhw. Camau nesaf wedyn, y peth
prif beth dwi'n meddwl ydw i eisiau wneud ydy cadw'r cyswllt efo'r cyfranogwyr yna, achos mae'n cymryd lot o amser i adeiladu perthynas ac i cael yr cysylltiadau yna, felly fysa fo yn bechod eu colli nhw, a fyswn ni wrth y modd trio rhedeg rhywbeth tebyg ymhen 2 flynedd pan mae gen ni garfan fawr arall Ffrangeg yn gwneud eu opsiynau. A fyswn ni hefyd yn hoffi cael cysylltiad hefo pobl amlieithog unai o'r byd newyddiaduraeth, achos o'n i'n teimlo bod hwnna'n fwlch falle o'n i ddim wedi llenwi tro yma, neu rhywbeth falle mwy fel celf neu ffasiwn. Felly mae gen i 2 flynedd, felly byddai yn trio meddwl a hael syniadau am o bosib pobl o'r byd yna ar gyfer y tro nesaf. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.